hvernig tilfinning þetta? Þetta er ótrúlega tilfinning. Það var undir eila mest af leikinn. Komum virkilega. Komum til baki seinna leik, náum að minnka það strax til 2 í fyrir seinni og klárum leikinn í náum að klára leikinn með lög. Flottur völlur og allir flottir. Það var eiginlega ekkert útlit fyrir það, við varum að fara áfram í þessu þegar það var flautað var til leiklis. Nei, við komum andlausir og frekar lélegir í fyrir leiks og það eitthvað sem við erum ekki efna á nýra erfið deild, við erum bara ekki efna á því að vera að koma andlausir og lélegir um leiks. Það var rætt á bekknum í klefunum í hálfleik. Bara við ætlum að koma með meiri baráttu í seinna hálfleik. Það við vissu að það hefur leið á barn kæmi og væri á hálfleik. Náttúrulega samt svona lengst af í seinni hálfleik svona elda og en já, þeir eru jafnlið og komist yfir þá sá maður það að þeir voru svona konum yfir hundina. Já, þá kom baráttan og Bínu Rambó killar í þetta og þá kom þetta, alveg ég sá að leiða við jafnið með þetta og þá voru okkur að vinnuleik, ég var aldrei í vafa um það. Ágúst, vil ég ekki fyrir að fara í taugarnar á okkur í fyrir hálfleik? Jú, erum við eiginlega búin að láta markmennina undan þarna leik eins og í haukonu senast voru við að láta markmennina vinna þann leik fyrir okkar, eins og betur verið þá var það ekki í dag. Ég veit að það er náttúrulega bara stóri draumurinn, það er bara að komast í Laugardalshöllina í Final Four. Eitthvað sem þú vilt sjá á leiðinni þangað, sem helst? Bara killer. Það er bara þannig og við erum reyna ekkert með einstaklingi í þessu liði sem er að fara að skora 25 mörg fyrir okkur. Þannig að við þurfum bara að spila saman sér lið og vera með killerinn í þessu. Takk fyrir það. Takk fyrir það.